päev on alles alanud ja kestab ta siin kella neljani. Meil on politsei esindaja, kes räägivad meie lastele kõik sellest, mis on oluline, et rattaga ohutult sõita ja liikluses ikka ellu ja terveks jääda. See on eriti tähtis, sest kooliaasta on kohe algamas ja suvega on nii mõnigi ehk oluline asi ununenud. Ta on alati valmis rääkima sellest, mida ja kuidas peab tegema, et oleks ise endal kõige ohutum elada oma kodus. Ja siis, kui tõesti on midagi juhtunud, siis nende peale võib alati kindel olla, nad on olemas. Ja täna siin saate ka väikesed suured proovida seda, mida tähendab olla päästja. Esitage neile kindlasti kõiki küsimusi, sest nad on väga tublid ja varmad neile vastama. See päev on pühendatud Kopli komando 100. Aastapäevale ja ma loodan, et Kopli komando jääb meiega veel mitmeks ja mitmeks sajaks aastaks. Need tublid mehed, naised on ära teeninud ühe aplausi ja meie toetuse, et nad oleksid meie kõrval siin Põhja-Tallinnas igavesti. Aitäh! Aga nüüd proovime selle ära sorteerida. Esimese asjana võiks me välja võtta siit papi ja paberi. Kõik papi ja paberi võtame välja. Ja kus juures võib öelda seda, et on sellised targad onud tädid, kes teevad sellest vanast paperist uut paperit. Just, panna siia prügikasti. Nii, need on nüüd ohtlikud asjad. Ja need tuleb panna ohtlikute jäätmete prügikasti. Ja tegelikult on meil siin paar põnevat tegevust veel kaasa võet. Prügi näed. Saab juba proovid. Väikses taknas välja vaatas. Prügikond, näita raske välja.